tunasema shukrani sana. Igorero tuacha tufanye. Na endege konyora nturakora tutakuja tena kwa sababu sisi tunapenda kazi ya Mungu na ende togocha. Elinde to make sure e parish ya elide e kiagera kromontari na akorete mechando yayi. Nikonta getego kwana iga abantu ba minto mbiamon. Tuabere to kona kubwatirana na inwe asenge nchemeremeri mwato choreta. Na ende toriete iranga around yeye no kurakorera abantu emeremo kabisa. So that ama tukago tagoika siasa ngarakare. Ntuna abantu mwachora we are ready kubwatirana munaba gusina batwarangeraneti. Mwaroche ebiteria bayabege twalie. Etwabora ni naki into twachori. Nyasa toire fefa. What can we do for our people? Tokateba ninga aseturanyore bisimono na asechikanisa wacha tuanze kutembea pamoja tokorera abantu na ni makoraba abantu bakorokwa bagambi bachiramo na inwa abantu baito mochamo elinde toge na mutwe tokore miremera tokonya asenge ntempure gotwa na endo bumaene iga muna abachumbe bachira abange have been adversely mentioned na kwana kwanwe litariana ngantogoro Jerusa orengere irie gentogete igonta tembata bine birangari nainche kongoeta nkonyora abantu bakuna kontaina ontogoro muno rigereti go maene emiaka 15 ya erie ntorarora mune go chikoera ngantoroche kende nyamira etare konyarekana nayo chikorengereria otogori torabe ko mukungu torego se change nebo bona tende ga tia matuka yekerara ategoika intogoro tari muoba inkibona komwa morantebie kaki ngogenda ntogori go tiari na itwa bakungu toranyore gente. Wacha tuendelee kuomba Mungu sai tufanye kazi na ende moroje bata banga bago chigoika tinga kia karo chabeire karo chikura chiwakwa abantu baba tantani abantu batantana lakini era ndiye gotantana na bagotabo toise goikaga butonyore ngomukungu ochire moturende karachi kobo bantu batantana kurusu mukungu tsenere ma. Yasawe sini Todos sabemos que